Hola, pequeños exploradores. Hoy vamos a ser detectives de sonidos. Escuchen bien. Voy a decir una palabra mágica, pero le falta su primer sonido. Ustedes tienen que adivinar qué sonido perdió. Por ejemplo, si digo ato, el sonido perdido es G para hacer gato. ¿Listos? Primera palabra, asa. ¿Qué sonido necesita para hacer una cosa donde vivimos? Exacto, la C de casa. Ahora ustedes inventen una. A jugar.